So karon nga video no magbisaya ako kasi mga Bisaya dire, magbisaya gyud ko sa akong voice record. Unsa daw basta ipakita na ko ang view dire sa ilang bukid. Lahi gid kayo kay ang ila tawag sa Kahumayan kay bukid, tapos diha sa mga Bisaya ang bukid sa ato no kay katunanan yung mga kahoy, tapos ang tawag nila sa bukid nga bukid sa Bisaya kay kuan, bundok ba o basta nga na. So kay Bisaya man ko lahi gid akong tawag sa bukid o kanang sa Kahumayan, basta mauna na. So maning ila dire uso siya ila ang diary kanang dili bitaw tanom. Gusto nila kanang paspas ang trabaho, tapos ang tubig dito sa ila kay lisod, magbahin-bahin sila, labi na kung tig-init kaayo nako. Ang uban gud humay kay nga uga na ang lupa, luoy kayo, so share gid sila sa tubig kay para pud matubigan ang uban. Dili sila mag-away-away diri, magkasinabtanay gid sila maong walay gubot. Kung gusto tong walay tubig, maghulad, tapos patubig na din kung nahuman na tong iyatapad, sharing lang sila ba, ana sila diri ka sinabtanay, diba? Sana all magsinabtanay. So karon namoy nakita dahil sa katao, grabe kainit pero sige gihapon trabaho, sobra kakugihan na grabe kainit pero sige gihapon hala para lang daw na ay makaon. So kanibis kansa na ang ipang video mga sagbot, mga humay, ang ila po dire humay no kay dagan gyapon sagbot na kulangan siya sa medisina na anindot gid kayong view. Maka-relax ba pag naa ka sa farm ba sa Humayan, basta mauna na ang ting-ani dress sa ila kay murag April po yata, pero na iba nag-ani na katong sayo nagtanom nahawag kayo lang basakan green kayo na uban yellow kay wala pa naabunuhan daw, dili sila sabay-sabay. Grabe maka-relax gid kayo, ang view na hangin pag yun pag nagid ka sa bukid, hangin kaayo, maka-relax wala problema. Sana unsa tawag ninyo ani samo ani kay tunok-tunok. Ako siya gihawiran jud kay ana magina sila maulaw pa mo nang gitawag nga makahiya. Gamay ra nga sabod tiklop na dayon, di ba? Tapos ang mga bulak ana na masaw na kay ginahimo na muguan. Tinda-tinda. Mana siya. So, di ba? Ana ko maistorya, basta relax gid kayo pag naka sa bukid. So amazing, so amazing. Ang langit gwapa kayo. Wala na gikilain maingon, basta ganahan ko magpuyo sa bukid. Kuray siguro babae nga ganahan magpuyo sa bukid. Muna ko may istorya guys. So